אין היינטיגע היום יום פון ד' ניסן, שרייבט דער רבי אזוי, אז די עבודה פון בעלי עסקים טיילט זיך אויף צוויי סעיפים עיקרים, די ערשטע איז וואס די עבודה אין זיך עבודה עם עצמו, וואס איז נוגע צו זיך, און דאס איז אז בשעת'ן עסק ממש, בשעת עס מאכט זיך א ליידיגע צייט, בשעת ער זיצט אין חנות וכדומה, איז אויב ער האט פרייע צייט דארף ער זעצן זאל ער זיך אוועקזעצן לערנען משניות, א משנה פון משניות אדער א פרק תניא, און נאך א זאך איז אז ער דארף האבן איזה דברי תורה, חומש, משניות, תהלים אדער תניא, ער זאל זיין בקי אין זיי בעל פה, כדי בשעת ער גייט אין גאס, אין שוק וכדומה, זאל ער קענען חזר'ן די דברי תורה וואס איז וואס ער קען בעל פה. דאס איז וואס א בעל עסק דארף וויסן פאר זיך, פאר זיך אליין. דערנאך איז פארהאן די עבודה עם הזולת, וואס ער דארף טון מיט אנדערע. און וואס איז וואס דארף ער וויסן זיין אז בשעת ער רעדט אין ענייני עסק זאל יסבב הדיבור אויף דערציילן א א סיפור טכני, א סיפור וואס האט א אינהאלט וואס מען קען געפינען פון דעם א הוראה אין עבודת השם, דאס איז איין זאך, און ער זאל געפינען א עילה וסיבה אויף מעורר זיין א צווייטע וועגן א קביעות עתים א דבר לימוד, אויף ער זאל מחזק יענעם ער זאל לערנען וכיוצא בזה. סאו די ערשטע זאך זאגט דער רבי פאר דברי יסודות ער זאל געפינען א סיפור צו דערציילן יענעם, ווייזט אויס אז דערציילן א מעשה האט עפעס א געוואלדיגע כח נאך מער ווי דברי התעוררות. ס'איז דא די חסידישע טייטש אפילו כולנו חכמים מצוה עלינו לספר. ס'דא א ענין א חסידישע סיפור האט א ספעציעלע כח. אז מ'רעדט שוין וועגן דעם היום יום, סתם מעורר זיין, שוין מעורר געווען אסאך מאל, אז ס'איז דא, עס ברענגט זיך אז די ענין פון הפצת החסידות איז א חובת גברא. דאס איז א חיוב אויף יעדע חסיד צו טון וואס ער קען אין פארשפרייטן לימוד החסידות. איז בשעת מען רעדט אז אפילו א בעל עסק בשעת ער איז אין עסק דארף ער געפינען א עילה וסיבה צו מעורר זיין א צווייטע אידן אויף לימוד החסידות, האט באקאנטע אין געשעפט, דארף ער געפינען א וועג צו מעורר זיין אויף לימוד. עד כאן איז היינטיגע יום.